Halleluiah, halleluiah. Hello, hello, hello. Leitung kiu li a om Zomi nu le pa, u le naute, i damtek hiam o? Tuni-in ah Pasian hong hehpihna tawh ZPCC Fundraising Committee min tawh a 14 veina online fund zonna Facebook Live kipan thei kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah, hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin ah i lungdamna ko masa hi hang. Leitung bup a om nu le pa, u le naute, tuni-in ah zing pha, nitak pha, zan pha ci-in ah a masa in ah na khut uh hong len masa ung. A diakin ah Zogam sungah gal le sa lakah galtai-in, haksatna thuakin, lamet bei mite zong hih lai panin ah hong phawk mahmah ung cih itna veina tawh a masa in ah hong hopih nuam ung. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih live hong en kha u le nau a kuamah peuh in ah na theihsa mah bangin ah fund zonna ahih bangmah in ah hih Facebook page te ah follow le share le comment te tawh tha hong pia a, i Zogam sungah, Zomi sungah kilemna, nopna, daihna hong tun theih nadingin ah i nasepnate mapang khawm in ah, thasan khawm in ah, Zogam le Zomi a dingin ah i piakkhiatnate maban zomto zel ding hi hang ci-in ah hih lai mun panin ah hong tangko khia ung. I omna mun ciat ah Topa'n thupha hong pia hen la, bitna daihna thupha hong tungsak kim ta hen ci-in ah a masa in ah nopsetna nei nuam masa ung ei. Hi in tuni i hun ding pen tu laitak i lunglut mahmah le i theihsa tampi tak ahi phial zongin ah, i Zogam sungah gal le sa le dongtuakna tuamtuam tawh haksatna tampi tak om ahih manin, galvai savai zong kilunglut tek ahih manin ah, galvai savai zong omte update kipia in ah, report zong kipia ding hi hang. Tua khit ciangin ah gamitna la ahi zongin hong saksak dingin ah hih lai-ah Zomite sungah lasiam singer minthang mahmahte zong hong kihel ahih manin ah tuni-in ah lawphuai mahmah hi cih mipi tungah a masa in ah hong tangko nuam ing. Tua bek tham loin ah tuni-in ah chief guest cial hih lai-ah mi muanhuai mahmah, itna le deihsakna tawh gam le lei dingin nasem tawntung, i mi muanhuaite zong hong kihel thei ahih manin ah mipite in ah lawp tak le lawm mahmahna tawh na na ngak tek un cih a masa in ah hong pulak nuam ing ei. Hi in tua hi in ah tu laitakin ah Zogam sung thupiang tawmkhat update, mi tampi takin ah tu laitak social media hun ahih bangmah in ah i theihsa ahi phial ta zongin ah, ko kong gen uh thu le late pen Commander in Chief galkap bute tung panin ah confirm a om khit ciangin ah hong tangko pan zel hi ung in. Tua ahih manin ah confirm om lopi in ah kimawk gen lo ahih manin ah confirm omte hun zui a hong kitangko zel hi cih zong a masa in ah hong pulak nuam ung ei. Hi in i lunglut mahmah le a diakin ah gam nihna gam thum a om Zomite in ah i zak nop mahmah ding thu ci mai ni, Zogam thu kilunghimawh tek, kipatau tek ahih manin ah i theih sunsun Zogam sunga thupiangte kihawm sawn hi ni. I theihsa mah bangin ah tunung ni nih sungin ah, ni nih sungin ah Tonzang nisuahna lamah ci ni ei. Hi in a diakin ah Lungtak lamah Kawlzang panin ah PDF te le CNF te pawlkhat Zogam sungah mun le mual luah nuam in ah, Kawlzang ah a om nading uh om nawn lo ahih manin ah, mun le mual kician nei nawn lo uh ahih manin, Zogam sungah bu tom in ah, Zogam sungah mun le mual luah nuam in ah hong lut toh tak uh ciangin ah, i Zogam galkapte in ah Zogam sungah, Zomite area sungah Zomi thautawi khat bek om ding, tua lo thautawi li le nga a tuamtuamte om thei lo ding ci-in ah thukhun i neih mah bangin ah, Zogam sung kidalin kinang in ah, tua lai munah Lungtak khua gei-ah kikapna hong om takpi in ah, tua kikapna sungah Pasian in ah Zomite, i Zogam galkapte thupha hong piaksakin, hong dalsakin, hong kepsakin ah, ei lam panin ah a liam a bai om het lo in ah Pasian in ah gualzawhna hong pia hi. Ahi zongin zawhthawh thu le buluh nopna lungsim tawh hong lut Zogam sungah mun le mual a nei mite tungah phalna om het lopi a zawhthawh thu tawh hong lut i galte ahi CNF le a kithuahpih a pawl PDF pawlkhat pen a kikapna mun panin ah luang thum tuk pah in ah li panin ah a tungsiah pen liam le bai in ah kinusia hi cih, Zogam galkapte tung panin ah kician takin ah thu kingah ahih manin tuni in ah i Zogam sung kepna ah i mapanna ah Topan gualzawhna hong pia ahih manin thumanna le cihtakna deih tawntung Topa muhna ah tuni in ah Topan i tangvalte, i Zogam tangvalte hong kepsak ahih manin ah i thungetnate hong dawng Topa tungah zong lungdamna ko hi hang. Tua mah bangin ah i theihsa mah bangin ah Cikha zong tu laitakin ah i Zogam galkapte Pasian in ah thupha hong pia in, armed group pawl 20 bang kipawl in ah hong do tak uh teh hong do kha zo het lo, amau ngaihsut zah in ah gualzawhna a mu het lo, guallelsa le liam le baisa le si le mangsa in ah ciah kik kileh kik cih khawng Kawlgam galkapte in ah a theih tak teh Pasian in ah thauvui thautang kul het lo in ah Tonzang khuapi hi ta leh, Cikha khuapi hi ta leh, kidona kikapna thauvui thautang om peuhmah lo in ah galkapte kihemkhia lel in ah i Zogam galkapte vang in ah tua bang dan in ah Zogam sungah tu ciangciang Pasian kepna tawh nopna le daihna om ahih manin Zomite thungetna Pasian in hong za in hong dawng in ah, a vui a tang le inn kihal lo kihal cihte vut le vai suah theih nading tampi lak panin ah Zomite tenna Tonzang khuapi ahi zongin ah, Cikha khuapi ahi zongin ah tu in ah Pasian in ah hong kepsak in ah lungmuang takin ah kiom hi ciat thei hi cih pen i zak manin ah zong Pasian hong kepna ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko phapha hi hang. Tua hi in ah a tuamtuam online zong bangmah confirm na om lopi in ah a mu zong om ni in ahi zongin ah tuate confirm taktak zong hi khin lo ahih manin ah ko zong siang takin ah i zakna khempeuh hong kigen ngam lo hi. In zing a thai ah confirm na mah le i zakna om bangin ah update kipia to zel dih hiang cih hih lai mun panin ah hong tangko pha hi ung. Zomite in i ngaihsut mahmah dih le i theih mahmah dih in ah bang ut hiam cih leh Tonzang hi ta leh, Cikha hi ta leh, thauvui thautang bei sese lo in Pasian in na a sep nop tak teh i galpi ahi Kawl galkapte na leng a hun zui in ah kihemkhia lel ahi kei leh kidona om se lo in ah, kikapna om se lo in ah eimau i khuapi sungah nuam takin ah daihna le kilemna om lel hi. Tua ahih manin ah a vui a tangte tungah nopna daihna om hi peuhmah lo in ah na khempeuh Pasian khut sungah om hi zaw ahih manin ah Pasian maipha mah zongin ah thungetna mah tawh i gam i lei mai pan tawntung dih cih hih lai mun panin ah hong tangko khia hi ung ei. Tua ahih manin ah fanzonna ahih bang manin ah tuni in ah leitung kiu li a om Zomite in ah i tangkona om mah bangin i Facebook page tungah hong kisuang phone number te le a tuamtuam ci ni in ah zel pan a piak theih nading ahi zongin bank account te en in ah tangmite hopih in, palaite hopih in ah i sum piak dih leh Zogam le Zomi adingin mapanna sungah nong kihel tangtang dih uh cih pen hih lai mun panin ah hong ngen behbeh, hong tangko behbeh hi ung. Tua ahih manin ah tuni in ah a beisa om mah, a i theihsa mah bangin ah a tung in ah lungkham in ah online fan zon zong a haksa hi, Zomite sungah kipia ngam taktak khol lo hi ci-in ah kilunghimawh hi mah ta leh i sep taktak tak teh Pasian in ah Zomite lungsim hong lawng in ah ki-itna, kipumkhatna, Zogam le Zomite vei mahmahna Topa in hong guan in i lamet zah sangin ah Pasian in thupha tampi tak hong pia in hong kipiakhia ahih manin ah a piakhia mimal khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi hang cih hih lai mun panin ah hong tangko ing. Kei bang a teng ganan i ngah zo na maw cih zah dongin ah lunghimawhna nei in, ahi zongin tun ka upna khanto in ah million dongah ka upna pen a khanto hi ing. Hih pen bang hang hiam cih leh i piakkhiatna le i pankhopnate ka muh tak ciangin ah upna zong hong sangto, lametna hong lianzaw, piang thei dih hi cih pen upna kinei ahih manin ah tua zong i upna zong hong piang dih in ah lamen hi hang. A sawt lo in ah ZPCC kivaipuak ciate ahi zongin hong kitangko ding, Zogam Charter-te zong a hun zui in ah hong kitangko ding, Zogam sungah thupiang thu le late, galvai savaite zong a hun zui in ah hong kitangko to zel dih hi. Tua ahih manin ah hih i Facebook page pen subscribe nong bawlsak un, follow nong zuihsak un, like, share nong na piaksak tangtang un cih hih lai mun panin ah huhna hong ngen nuam phapha, hong ngen phapha hi ung ei. Topan mimal kim thupha hong pia hen la, tu-in ah i hunte banin ah paito ni in ah, tuni phatna ci ni in ah, gamngaihna la ahi zongin ah, Pasian in ah talent hong piaksak, siamna ci ni ei, la siamna mah tawh hong piaksak ahi Zomite sungah singer khat ahi, i angtanpih mahmah Sia Suan No tung panin ah, gam itna la, Zogam Zomite ngaihna la ahi zongin ah, ama tung panin ah tu-in ah la dawng khat ngai hi ni. Den ciangin ah zong, hunpi pai khit ciangin ah la zong om lai deih manin ah mipite in ah na na ngak lai un la, Facebook le i live te na na share sak ding uh zong na mangngilh kei un cih, kei ken phapha, kei hanthawn phapha ngei tu-in ah, Sia Suan No tung panin ah la ngaikhawm ni. Singtang gamdangte nunna, liangvai sangga ci om nawn lo. Saulim liannuai a zalin, liangko tan bangin laikuang um khawm ta uh. Kalkhua donbawi Zogam, zun lo tulpan kai ding hi ta. Khawh lo mah bang hong pi ding, gia bang zun dingte, sin thu le luan ding maw? Nunnuam Zo lei dawn suang ding, lungdei Zo tunu min lun ding, khangthak Zo von tawi zatamte, kua hiam dai bang hong khak, kua hen kol bula vai bang tham i hiam aw? Vaimang sin thu hawm siamte, tungthang vanak si bang tang e. Saulim liamnuai a zalin, von za tan lengte, thangvan ma le ta uh. Hai le. Tuni in ah Zogam le Zomite adingin ah siamna kivaknate iksi khe lo in ah la hong sa Sia Suan No tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni in ah la sa theite ahi zongin, siamna neite ahi zongin ah, sum le pai neite ahi zongin ah, i pan theihna bangin ah Zogam adingin ah ma kipang khawm ahih manin ah, tuni in ah Zogam Zomi adingin ah ma kipang kha khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi hang cih lungdamna kiko pah hang ei. Khai le, tu in ah Zomite tungah itna le kipumkhatna cih thulu tawh ahi zongin ah, Pasian thu tawh ahi zongin, hathotna le genna hong nei ding i theihtheihsa ahi ta zongin ah, pilna siamnate si thet lo in ah, Zogam le Zomi ading kipiakhia tawntung i zahtak Zomite milianna Pu Khat Thang tung panin ah, ama gen nop bangbang thugenna hong nei dingin ah amah hun a pia hi ni ei. Lungdam ei le. Hello, i dam kim hiam? Tuni online Zoom ya ZPCC Fundraising Committee tungtawnin leitung bup a om Zomite i biak Pasian min tawh Shalom ci-in ah nohset ung ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. In a nitak 14na ciang mataw kizom in ah kitatsat het lo in ah hong tonpih le ma hong panpih i biak Pasian minthanna ngah ta hen. In fundraising cih thulu ahih mah bangin ah neihsa lamsate it si khelh lo in ah i Zogam le Zomite bit nangin ah a piakhia itna tawh ma pang khempeuh Topa'n ah a zah 100 in ah Topa'n thupha hong pia ta hen ci-in ah Jesu min tawh thu hong ngetsak in ah thupha kong pia uh hi. Tuni a masa in ah Lai Siangtho simna tawh pan ni in ah, Lai Siangtho mun ding pen Mark, Marku ci ni maw, Kawl lai in ah, Mark a lian 3 a neu 25, Luka a lian 11 a neu 17, Matthew, Mate a lian 12 a neu 25 teng a kibang hi in ah, ahi zongin ah mun khat bek sim ding hi. I hun zong sawt pian ta hi ci-in ah, Mark 13, Mark, sorry, a lian 3 a neu 25, Mark a lian 3 a neu 25, 24 pan sim zaw ning ei. Gam khat peuhpeuh phel nih kisuahin kido le uh, tua gam kip lo ding hi. Innkuan khat peuhpeuh phel nih kisuahin kido le uh, tua innkuan kip zo lo ding hi. Topa'n ah ama kammal i simna tungtawnin Zomite lungsim tawngah thu hong gen hen la hong hopih ta hen ci-in ah Topa hopihna ngai kawm in ah i thugen a pan toto hi ni. Nidang lai in ah Greek-te i tangthu hi in ah, humpinelkai, gamlaka humpinelkai, ganhingte laka kumpi ci-a a kigen humpinelkai in ah a gilkial mahmah laitakin ah zangsial hontang maw, buffalo, zangsial hontang a lomom mu in ah, ne nuam mahmah, gilkial mahmah hi ta leh zangsial tengah mun khatah lomom in ah a ki uh zong hiam thei mahmah cih mu ahih manin ah humpinelkai in neh ngam lo hi. Tua ciangin ah paisan dingin kithawi hi mah ta leh a gilkial ahih manin ah en simin ngak. ngak in ah, hih zangsialte bang hun ciangin ah ka ne tum, ka ne thei tam, khat peuhmah ka man kha tam maw ci-in ah vil kik hi. Ahi zongin ah zangsialte i a ki hiam mahmah le amau kilom khat in ah a ki uh tawh phuhuan le humpinelkai si thei ding cih amah le amah kithei ahih manin ah neh ngam tuan lo hi. Ahi zongin ah hun sawt sim ngakngak in ah hong et et ciangin zangsialte amau le amau hong kisi in ah khat le khat hong kitawng in ah amau le amau hong kibuan ngeingai hi. Tua ciang zangsialte zong amau omna, a lom omna pan kithehthang in ah mun khat ciat ah amau kia tek tang om in a om ciangin humpinelkai in tua a chance pen la lian in ah a ki uh a om khat kia bek a om zangsial khat delh in ah a nung a dek zang panin ah pet in ah zangsial zong tai zo nawn lo in ah humpinelkai an suak ta hi. Hih munah i gen nop in ah zangsialte a kipumkhat lai-in, a lom om khop lai-in a hat mahmah ahi gam sunga gamsate kumpi a kici humpinelkai nangawnin kihta hi. Ahi zongin zangsial teng kikhen thangin a om ciangin ah humpinelkai an dingin ah a nuntakna uh suak hi. Tua ahih manin ah hih tangthu in bang gen hiam cih leh Zomite kikhen thangin i om leh i sang ne nuam, hong nuamvalh nuam, amaute khutnuai ah hong koih nuam, i kim i pam ah gal le sa hong ne tum thei ding tenah hong vil gige, hong ngak gige hi cih phawk leng kideihsak hi hang. Tua ahih ciangin ah hih thu, hih tangthu tungtawnin ah Zomite kikhen thang het lo in ah i kipumkhat ding tuni-in ah a thakin ah a kihanthawn phapha i hi hi. I Lai Siangtho simna zong innkuan khat, ahi zong gam khat peuhpeuh hel nih kisuah in ah kilem lo in, kido in hi le uh, tua gam ahi zong, tua innkuan ahi zong kip lo ding hi ci-in ah kigelh hi. Tua ahih manin ah Topa Pasian a umte, Jesu nungzuite i hih manin ah Zomite kilem in kipumkhat in hi leng, kua tu kua ta in, mataw, kua bangzah tan thahat in hi ta leh hong khen thang zo lo dingin ah Zomite kipuk lo ding hi. Tua ahih manin ah leitung mipil tampi takten zong "United we stand, divided we fall" ci-in ah kammal na zang toto in ah tuni ciang dong hih kammal pen 1200 kum pawl a kipan hong piangkhia kammal hi a, a gen masa penpen ahih leh Bishop Robert Grosseteste a kicipa hi in ah, amah pen philosopher lah hi, scientist zong hi ei, bishop zong hi. In ama kammal kizui toto in ah tu ciang dong mah hih kammal leitungah kipsuak hi. Tua ahih manin ah kipumkhatna tawh eite i dingtang zo ding a, ahi zongin ah i kikhen thang le eite i puk ding hi cih tawh tuni thakin ah kihanthawn nuam i hi hi. Kipumkhatna pen, i vekpi a kilomkhatna pen kikhen thang ah a tuamtuam a, a group group a om sangin ah thahat zaw hi. Tua ciang a kip bangmah pilna siamna a tuam, a tungtuang deuh cih bang i neih tuan loh hang, a kipumkhat a na a semkhawm thei mite in ah tua kipumkhat theihna tungtawn in ah a piang thei ding le a piang zo ding a, a kilam-en ngei lo na lamdang tampite piangsak uh hi ci-in ah Baker Scotty in ah gen hi. Tua ahih manin ah Zomite i sungah tu laitak i dinmun i et ciangin kikhen thang le khat le khat kito kiphin cih bangin i omte i muh ciangin ah, aw, bangci ding hia le Zomite ci-in ah i lungkham hun om hi. Tua ahih manin ah tuni-in a thakin i kikhenthaknate nusia in ah kipumkhatna ah mainawt ding hi hang ci-in ah khatvei hong zawn phapha ka hi hi. US gam i founding father te lakah khat ahi John Dickinson a kicipa in ah July kha ni 7, 1768 in ah Pennsylvania Gazette newspaper sungah a la-at khat hong post in ah tua bang ci hiam cih leh, "Then join hand in hand, brave Americans all. By uniting we stand, by dividing we fall," ci-in ah gen hi. American mi, a hangsan mite aw, i khutte kilen in ah, kilen khawm in ah mapang khawm ding hi hang, mataw. Kilemna tawh eite i ding zo ding a, i kikhen ahih leh bel i puk ding hi ci-in ah, gal hun laitakin ah hanthotna lai na gelh hi. Tua tawh kizom to in ah 1941 ciangin ah England te Prime Minister ahi Winston Churchill in ah University of Rochester ah honorary degree a kipiak in ah tua kammal mah gen in ah, "United we stand, divided we fall," ci-in ah khatvei makaipipa in na pulak leuleu hi. Tua khit ciangin ah tuhun nai ciangin ah European Council ah President a sem ahi Donald Tusk in ah February ni 3 ni 2017 in ah Valletta, Malta ah European gam sunga European te gamte, gam 27te kimuh khop ding lai a khakna ah hih motto mah gen in ah, i kipumkhat leh i ding zo ding a, i kikhen thang leh i puk ding hi mah ci-in ah makaipite tungah laikhakna na nei hi. Bek tham lo in ah South Korea te i President lui khat ahi Syngman Ree a kicipa in ah bang na ci hiam cih leh, "United we live, divided we die," ci-in ah, i kipumkhat leh i nungta ding a, i kikhen leh, ahih leh bel i si ding hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah Zomite tu-in ah i kipumkhat leh i nungta ding a, i kikhen thang ngeingei leh ahih leh bel mankuan lam manawh kha ding hi ci-in ah hoih takin ah, pha takin ah ngaihsun in ah, Topa Pasian kammalte lungngai-in i mai-a mipil misiam tampi tak, gam minthang le makai minthangte i tuahsa, amaute i sinsa, amaute muhsa, amaute khekhap zui in ah kipumkhatna tonkhop ding lamah manawt ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. 1962 September 12 ni-in ah American ten a kisak theih mahmah uh a president, our young president ci-a a gengen uh John F. Kennedy in ah Houston, Texas ah a om Rice University tualpi ah mi 40,000 bang om in ah tuate mai-ah thu khat gen a, tua in bang hiam cih leh, khapi tungah America te kah ding, khapi tung pai dingin ah i teel hi. Tu zawh kum 10 sungin khapi tungah i tung zo ding hi. Khapi tung tun nadingin ol mahmah ding ahih mana i teel hi lo a, ahi zongin ah hamsa mahmah ding cih theipi ma i teel ahi hi ci-in ah gen in ah, a gen khit zawh kum 10 sung in ah khapi tung tung takpi uh hi. 1969 ciangin ah khapi tung tung zo uh hi. Tuni-in ah Zomite zong tu-in ah ei le ei ki-uk ding, Zogam ah Zomite man thu nei ding, tua panin ah Zogam, Zomi state piang ding ci-in ah thu a kigen i hi hi. Tu zawh kum 10 sungin ah Zomi state Ahih kei leh Zomite ei le ei ki-uk theihna, kupai ohchoyi maw, tua pen ngah dingin ah tuni-in ah upna tawh pulak in ah a kalsuan i hi hi. Hamsa ding cih i thei a, maw taw, baih lel ding ahih ciang ci-a a kithawi i hi kei hi. Hamsa mahmah ding, baih lo ding cih theipi mah in ah Zomite a kalsuan i hi a. Tua ahih manin hih banga kalsuanna ah nang le kei i kihel loh a phamawh ding hi ci-in ah tuni-in a kizawn i hi hi. Hih bang i kalsuan ciangin ah makai mipil tampi Zomi sungah om a, tuate mah in zong hong makaih ding ahi hi. Bek tham loin galkap lam ahi zongin ah, maw taw, sum le pai lam ahi zongin ah i hih theihna na panin ah hih i maban a zom ding le hih i maban ah a kalsuan khawm dingin ah tuni a kizawn phapha nuam i hi hi. I kilem a le i kipumkhat le hih i tup i ngimna, maw taw, i mu zo ding a, Zogam Charter sunga tup le ngimte mual i suah zo ding hi. I kikhen thanga ahih leh bel tua pen hamsa ding, hamsa semsem ding ahih manin ah tuni-in Zomi u le nau numei pasal a kuamah tek in ah hoih tak ngaihsun in ah Zogam ah Zomite mah in thu nei hen. Zogam ah Zomite mah makai hen. Ei vai, ei zingvai, ei mah in hawm ni, namdangte in hong uk kei hen ci-in ah deihna, tupna i neih leh mapang khawm ding hi hang ci-in ah a thakin a kizawn nuam i hi hi. Dena i gen zom to lai leng, khapi le leitung pen tai 238,900 bang a kigamla hi napi in ah, American ten a sawm ciangin ah hong tung zo takpi uh hi. Tua mah bangin ah Zomite i mailam, i tup i ngimna zong gamla mahmah ding banga, cikmah hun in ah Zogam State ahi zongin Zogam, Zomi State zong ngah zo kei nuteh a ci tawh bang tawh i kim i pam panin ah phunsanna le kobawlna, elbawlna tuamtuam om kha ding hi. Ahi zongin ah tuate tungah kinga het lo in ah i tup i sawmna ahi Zomite ei le ei i ki-uk ding, ei vai eima hawm ding mah gel tintenin tum in ah, maw taw, hanciam in ah, panpih huaite panpih in, gam sunga a zua hamthuak a om tangvalte, maw taw, zum le hiam tawi, thau tawite, ahi zongin ah lungsim le khuak ngaihsutna tawh a mapang i makaite ahi zongin ah panpih in ah kipumkhat in hi leng i tup i ngim pen a sawt nawn het lo in ah tung ding hi hang, tung teitei ding hi hang ci-in ah tuni in ah a thak in ah kihanthawn phapha nuam hi hang. Lungkiat ding om peuhmah lo hi ci-in ah kihanthawn nuam hang. Tua leh koici banga mapang khawm ding a, koici bangin tua Zogam, Zomite ei le ei i ki-uk theih nang, Zomi State hong pian theih nang, kei koici bangin ah kihel ding ka hiam, maw taw, ci-in ah question a tho i om khak leh Lai Siangtho sungah i genteh ding khat hong teelkhia ing. Tua in pen kua hiam cih leh Rahab hi. Rahab zong numei khat, numei kizuak hi lai hi. Ahi zongin ah Israel galkapte amah in na hu in ah, thukante na selsim in ah, siate aw, no pen na thu za khin ing. Pasian in hong ompih in gal pen a zo thei mahmahte na hi uh hi, ci-in ah Israel thukante Rahab in na sel in ah, a giah nading mun na pia, bek tham loin a nek ding, a dawn ding an le tuite na vak hi. Tuni ciang dong Rahab tangthu pen kigengen in ah, Topa Jesu hong piankhiatna khanggui kizopna a pi Rahab in ta nei in ah, tua khit ciangin ah tu nei in ah, a tu pen Boaz hong suak in ah, Ruth tawh hong kiteng inah tua khang panin David kumpi hong piangin tua David kumpi khang kuizom inah Topa Jesu pianna hong suak hi. Tua mah bang inah tuni inah Zomi u le nau a kuamah tek nu le pa te aw, i kihanthot nopin ahih leh Zogam le Zomi a ding ma a pang tu laitakin i galkapte ZRA le Eastern Command te na panpih unla, an le tui a pia zote na pia un. Tua an le tui na piakna inah man nei dinga, nidang cianginah tua na piakkhiatna in Zomite tangthu ah a mang ngei lo, a kisutsut, a kigengen ding thu le late hong hi ding hi. Sum le pai a neite in sum le pai tawh panpih inah ma panpih ding hiang. Piakkhiatna pen tawm lua cih bang om lo hi. Pek khat pek nih bek ahi zonginah man nei ding hi. Itna tawh na piakkhiat nak le man nei hi. Galzawhna i cih pen zum le hiam tamna, tha le ngal hatna le kumpi lian miliante hang hi peuhmah lo inah, dena i gen mah banginah Rahab numei kizuak khat lel Israel mite i galzawh nadingin Pasian in zang thei hi. Tua mah banginah nang le kei zong bangmah hi keng e, kei meigong tagah hi nge, ahi zonginah ken bangmah nei keng ci kei in, Pasian in tuninah Zomite gualzawh nadingin nang le kei hong zang nuam hi. Inah na neih bangbang itsik het lo inah Zomite, Zomi galkapte panpih in. Tua in Zomite tangthu ah a kinosa ngei lo ding le a kisutsut, a kigengen ding khaici a vawh na hi ding hi. Tua tungtawnin i minam bupin, i gam bupin nuam i sa dinga, suahtakna ngahin i gamah kuamah gal le sa te inah hong nopneh nawn lo inah a suakta le lungsim kumpi kha cidam taka, nuam taka, lungnop taka a teng thei minamte i suak zo ding hi. A tawpna ah kong gen nop inah 1961 kum inah President John F. Kennedy inah kumpi kiteelna ah gualzo in lawhcing inah hong om khit ciangin khuadam mahmah January 20 ni zingsang lam inah US Capitol tualpi ah tua mai pan inah inauguration thugenna nei ding inah hong ding inah mipi 20,000 val inah ngak dimdem hi a thugen ding. Khuadam ta leh ngak inah mipite in lawptak inah President thakpa ngak uh hi. Tua President pan a thugen minthang mahmah bang hiam cih leh, American mipite aw, American gam in, American kumpi in kote a ding inah bang hong hihsak zo ding hiam ci inah na dot uh sangin ken American gam le American a ding inah, American gam le mipi a ding inah bang ka hihsak zo ding hiam ci-in nang le nang kidong zaw in ci inah gen hi. A thugen zom suak inah leitung mun tuamtuam gam tuamtuam a leitung mipite aw, American in ka gam ka lei a dingin bang huh zo tam maw ci inah dong kei zaw inla, American tawh kipawl inah bang ka semkhawm thei ding hiam ci inah kidong zaw un ci inah gen hi. Tuni inah Zomi u le nau kuamah peuh ZPCC tawh, ZPCC in Zomite a ding bang vaihawm zo peuh ding ahi a, Zomite phattuam nang bang gel zo ding uh hi a, ZRA Eastern in bang hoh hong kem zo peuhmah ding maw? Ahi zongin ah ZRA EC pen bang Zomite a ding hi dihdih ding cih ahi zongin ah tuni-in na hui phan kha thei ding hi. Tuni-in i kihanthawn nop ahih leh Zomi khempeuh in ah tua bang lamsangin la zaw lo in ah tuni-in ah ZPCC tawh pangkhawm in ah bang ka sem thei ding hiam? ZRA EC tawh pangkhawm in ah ken bang Zomite a ding le Zogam a ding bang ka sem thei ding hiam ci-in ah ei le ei kidong in ah ma pangkhawm in ah hanciam khawm ni ci-in ah tuni a kizawn nuam phapha i hi hi. Kipawlna khatpeuh le a omsa le a gina kipawlna khat tawh i kizop kei leh khat kia bek i tangpil kei hangin ah khat kia thahatna, khat kia pilna pen kizang thei lo ding hi. Tangpil a tang om leng, dena i thu masa a sial, zangsialte a tang om ciangin ah humpinelkai in a an dingin manin pet lum in ah a thah mah pen ah pil mahmah, hat mahmah taleng khat kia tang omin kikhen thangin hi leng lawhcing ngei lo ding hiam? Tua ahih manin ah hih ZPCC tawh tuni-in ah nasem khawm ding, khut kilen khawm ding, ZRA EC te tha pia in ah panpih dingin ah leitung mun tuamtuam om Zomi khempeuh itna tawh kong zawn uh hi. Na neihsate it ken, tuni-in ah ma pangin i mapan khop nak leh kilom khat, kipum khatin i om nak leh tua in tha nei a i tup i ngim ahi Zogam le Zomi ei le ei, ei zingvai ei hawmin i gamah i mi sate in ah khoih le vulhte, khawh le vulhte pungin khangin ah nuamsa in ah suak taktakin ah i tu i ta i naute in ah pilna sin thei in ah a khangto le a lawhcing gam le minamte i suak ding hi ci-in ah tuni-in ah hih zah tawh hong hanthawn suakin Topa in ah a mapang khawm thei ding le i neih bangbang, i hih theih bangbang ei mun ciat ah Zogam le Zomi bit nangin a panpih thei dingin Topa in thupha hong pia hen la, hih banga mapanna ah makai panmun a la ZPCC ahi zongin ah ZRA EC te ahi zongin tu laitak a diakin tuate tungtawnin ah i panpihnate hawmkhia ni. Makaite in ah hong suahsak mah bangin ah sumkhak theih nading ahi zongin ah a gam mun tuamtuam a makaite i hong theihsakna kizop nangte kizom tek ni ci-in ah tuni-in ah a thak a thakin ah hong zawn pha ing. Zomi le Zogam Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. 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 Zang nop ei, zang nop ei, Pu Khat Thang. Amen, amen. Zomite kipumkhat nading le pankhop nading cih thulu tawh ahi zongin ah thu tampi tak Pasian kammal Lai Siangtho siksan in ah tanglai President luite kammalte a kipanin ah thu manpha tampi tak i zak manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Zomite i zakna thu le la om bangin ah Topa'n kipumkhat in mapang khawm a Zogam le Zomite kipumkhatna le gam le lei a phut zo Zomite i suah nadingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah la zong om lai ahih manin ah mipite na na cim nai kei un la, tuni in i fanzonnate mangngilh lo in ah Europe panin ah, Australia pan, New Zealand pan, Malaysia, Singapore pan, Thai pan, India pan, Korea pan, Sen gam panin ah i huhna piak dingte pen a hun zui in ah kipia thei den. Tangmite, palaite hopih in ah kitangsapna bangbang hong huh thei dingin amaute kiging tawntung hi cih i lai mun panin ah hong tangko phapha ung ei. Comment khawng i et takteh Chairman Pu hong daisite hong ci in ah, tuni i topic limlim pen ki-itna, kipumkhatna cih thulu hi photphot ahih ciangin, hi in ah damtaka hong kihihto giaigiai hi in ah mipite na nung telsiam un maw. Khat veivei. Kipumkhat nading i deih luat manin ah i han hun zong om ven cin ah, itna tawh, i deihsakna tawh kipumkhat ding i deihna hi. I telsiam ni. In hih lai-ah Pu Khat Thang tungah comment khat om in ah, tu laitakin ah Kawlgam buai mahmah lai ven, ei Zomi, ei Zomi bek tawh buaibuai cih hi thei ding hiam cih Lian Hoih tung panin ah comment khat, dotna khat om in ah, tua pen bangci dawn na hiam aw nang, na comment na hong pia dih uh. Lungdam ei, tua question pen a dot huai mahmah le zong a dot pak khat hi ci-in ah gen masa nuam hang. In i gambup buai pen i theih hi in ah, ei bek hi lo, Zomite bek hi lo maw a buai. Kawlgam bup buai takpi hi hang. Ahi hang Zomite ei le ei bang hangin ah buai i hiam cih leh, Zogam le Zomite mun le mual, eite omna mun le mual, i tenna, i pu i pa satsa luahsa gam pen CNF te in ah ong nawk, amau bel Salai Thet Ni cih pa bangin a zaksakna, Tedim galkapte sim dinga ka pai uh ZRA le EC ten Lamka lang nawngkaisak ci mawkmawk hi. Hi het lo hi. Tedim sim dinga pai hileh Muizawl khawng a tawh thu kul lo hi maw. Gamlim na en un. Nungdiakin ah Taingen la uh hi. Taingen panin Tedim kitawn thei hi maw. In Muizawl khawng, Muallum khawng, ZRA te camp teng, sakhan omna teng amau ong nawk uh kul lo hi. Tedim la ding hi het lo in ah ZRA te target ngiat in ah ZRA Chinland Council a support lo kipawlna peuhpeuh amau a target hi. Galkapte do nuam taktak hileh amau gei liana om Khalkha khuapi a galkap len om hi. A gei nai zaw a om Thantlang khuapi a galkapte om lai hi. Tua teng khenga Tedim Tonzang gamah ong pai uh pen a dang hi peuhmah lo in ah Zomite ong simmawhna le Zomite pen amau khut nuai-ah, amau ukna nuai-ah ong koih nopna hi a, tua ong sim uh ahih manin ah tu laitakin Zogamah buaina a nei hi hang. Mate, Kawlgam bup buaina tawh a buai man lo zah dong liang dingin ah i gam i lei i kepbit laitak hi in ah, hih bang i cih ciangin ah Kawlgam bup buaina ei kihel lo ding maw leh cih question khat om a, a kihel lua hi hang tua zong maw. Kihel lua kisa, 1988 buai masakna, 90 kum, maw, galkap kumpi aana teng khawng a kipan mah a kibuaipih toto hi in ah, tu ciang dong mah a kibuaipih hi. Ahi zongin tu laitakin Zogam le Zomite sungah khuveng vang lianga i buaina pen thudang hi peuhmah lo in ah CNF te in ah ong uk nuam, ong zawhthawh, ong gal bawl in ah ong kuan uh ahih manin ah i gam i lei bit nadingin ah tua teng ma pangin ah i do laitak ahih manin ah ei teng a buai hi hang cih tua ciang tong dawng thei ning ei. Lungdam mahmah ei, Topa in ah thupha pia hen. Hi cian ei, Pu Khat Thang, zang nop ei. In hih lai-a hong dongte tungah ken bang ka lehnop dot bang om hiam cih leh, Kawlgam buaina paulap in ah bang hangin ah Kawlgam Min Aung Hlaing galkap do ding kim lai Tedim Tonzang ah buaina hong bawl den uh hiam cih pen lehdot huai sa ing. Tua ahih manin ah Zomite i kipumkhat loh manin ah mite in hong simmawh in ah, tua Pu Khat Thang gen bangin ah zawhthawh thu tawh Zogam sungah ukna aana hong ne nuam uh ahih manin ah, Kawlgam bup buaina paulam in ah mite nasepna pen i theih ding thupi hi. In tua latest khat kong piak nop ah bang om hiam cih leh, tuni in ah inn lam mah a kinai mahmah, tu nunga kikapna Keizang gam sung bangah tu dongin ah misi luang, ahih kei leh misi gimnam, misi uih pen gam sung vakte in ah nam mahmah lai le misi luang na leng kimu lai hi cih tuni dongin ah Muallum kikapna ah misi luang pen a cian lai zong om dan hi. Hi i cihnopna ah tununga Chinland Council khawng in ah statement tho in ah, dena Pu Khat Thang gen dan taka paulap tuamtuam tawh Tedim luh di kim lai pen, Lailote khuakhung ang lut to in, Muallum ang lut in, Keizang ang lut in, Muizawl ang lut in, mi tampi tak zeta le tampi tak a si dan khawnga statement ong tho uh in, tua pen hi het lo hi. Tua ahih manin ah statement tho khempeuh zong mipi lam panin ah Zomite na i up pahpah lo di cih khat pen i pilvang mahmah di, tua khat pen nakpi takin a thupi di hi cih i hawmsawn hi a ngei. Khai le, tuna la zong om lai manin ah, dena lasakna tawh thang pia Sia Suan No tung pan mah in ah, lasakna khat ngai kik ni in ah, tua khit ciangin ah dotna dawnna a om lai leh i hun zong hong to lai di hiang cih, i hunte tua danin a gel to ni in ah, tuna Sia Suan No tung panin ah la khat ngai kik ni le. Mimbang pianna gam lei en lawm no, a mi zata nun nuam a lenna, sianin lum bang hong sung aw. Tul le zuan lai zong cin le tuai tawh, sa bang tanna zo lei a. Tunu Zogam lei an bang it a, zaica sil lo ma ciang kisuan sa, lai zom sa lungdang lo aw. Singta gualin nui cia mong lel dia, tunu luan khin uh ling hi. Zovam tawite sin lungvual khawm ni, kala melma tui bang a lian zong, sin lai gial bang khing lo. Pupa sasa tunu Zogam lei, singang zal ding i pal thei dia. Tunu Zogam lei an bang it a, zaica sil lo ma ciang kisuan sa, lai zom sa lungdang lo aw. Zomite dingin ah nong kipiakkhiatnate hangin ah angtang mahmah hang ei. In comment sungah zong na la mipite teel tuamtuam request tampi tak om lai in ah mailamah hanciam in ah mah nong panpih toh zel ding zong hih lai mun panin ah hong cial behbeh ung ei. Topa'n thupha hong pia hen la, Zogam le Zomite a dingin ah na veina, na siamnate sit lo a na kipiakkhiatna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen aw. Hi in tua hi in ah tuni in ah bang bai zongin ah hih fund zonna nitak 14na ciang dong Topa'n hong kalsuanpih in ah, i piakkhiatnate hangin zong lawhcinna tampi tak kimu toto ahih manin ah tuni in ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Leitung bup ah Pasian hehpihna tawh i piakkhiatnate kibehlapin, i mapannate thangah huai mahmah ahih manin ah a sawt lo in ah Zogam hong palun takpi ding hi cih pen lametna le upna nei hi hang. Tu in ah ZPCC in zong na deih takin ah hong sem in ah a sawt lo in ah Zogam parliament na leng pen hong kiphut ding hi. A sawt lo in ah Zogam ei le ei ki-ukna hong dingto ding hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei panpihna le huhna khitang sam tawntung ahih manin ah tuni in ah deih takin ah tha hong san un. Tuni in ah hih ZPCC Fundraising Committee min tawh kipiakkhiatna vive hi in ah ko zong ka khasum sanna uh hi peuhmah lo in ah i gam i lei i it man hi. Tua ahih manin ah i itnate lakkhia ding hi hang. Piakkhiatnate lakkhia ding hi hang. Tua dingin ah leitung kiu li a om Zomite kihanthawn phapha hi hang. Tu in ah i hunte a banin ah paito ni in ah dotna dawnna ahi zongin ah, gennopna ahi zongin ah a om a leh hih lai-ah Pu Hau Mung amah zahtakna tawh a sam hi ni. Lungdam ei, Pu Thawng Zam. Ken Pu Khat Thang tungah ka dotnop, Zogam sungah tun i muhsa dan in ah thautawi tuamtuam ki-om in ah, tuate in ah hih banga nam nih nam thum i om manin ah kigualzo dingin, kipumkhat dingin ah lamen ahi tam cih khat amau a hong kipat cil in ah tua bangin mu ahi tam cih khat nang i muhzia nong dawng thei dia? Lungdam ei, Pu Hau Mung. ZRA pen tua sit a sui ah Sakasa SAC in ah ana a teng 2001 ma pek a ana om khin hi in ah Zogam le Zomite kembit ding cih mah tawh ngimna tawh ana ki-om khin hi in ah, a dangdang thautawite ahih leh Kawlgam kumpi a kici ana teng SAC te do ding ci a hong dingkhia hi ding in ka thei hi. Tua hi in ah a poina ah SAC PDF i cih in ah mi pian dih tah teng Kawl galkapte a diakin do ding a a kiform hi ci in ah a makaipite in zong gen napi, ahi a ZRA te i busakna i Tedim gam, Tonzang gam sung khawngah hong om mawk uh ciangah hih pen a dik nawn het lo khat hong suak in ah, hi thei leh hih banga thautawi group nih, group thum, group li, group nga bang maw, a Zomi veve i om ziazua pen hoih het lo in ah, Mikangte paunak khat ah den in zong gen khin hangin, "The whole is greater than the sum of its part," ci in ah, kipumkhatna i vekpi a kilom khatin kipumkhatna pen ahih leh a tuamtuam a kikhen thang a, mah tawh i om zilzul sangin ah hoih zaw le bangci a khauhhuai zaw, muanhuai zaw hi ci uh hi. Tua ahih manin ah hih thautawi, hiamtawi li le nga i om pen Zogam le Zomite mailam a dingin ah metna om lo ding hi cih tua kei hong dawn theihna hi in cin, mailam ah thautawi u le nau sanggam makai te in ah hoih takin ah ei ngaihsutna le ei mimal vaite nusia in ah Zomi le Zogam itna veina tak tawh mainawt khawm in ah ding khawm ding hi hang. I vekin lom khat suak in ah kipum khat suak in ding khawm leng, mah tawh i zingvaite, i sunmangte, i zanmangte hong tangtung zaw ding hi. Tua bangin i om kei leh Topa in ah thupha hong pia in ah hun khat ciang in ah ZRA EC pen hong lawhcing teitei ding. Mah tawh Zomite i tupna ngimna pen Pasian in ah hong tunpih teitei ding hi. Tua ni ciangin ah i maizum kha ding hiam? Mah tawh tua hi in ah a hun om lai in ah ma pang khawmin khut kilen in ah sem khawm ni. Zomi le Zogam in ah eite ngak hi ci-in ah hong dawng thei ning ei, Pu Hau Mung. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Tua hi leh hih bangin ah en kik leng, tun pawlkhat namdang a ZRA EC tawh lah kipawl nuam lo kei, ZRA EC in lah kipawl khawm ni ci ci napi in ah la ut tuan lo in, ahi zongah i sisanpih, i u i naupihte tawh kipawl lo in ah, kipawl nuam lo in ah, namdangte tawh a kipawlna tungtawn namdangte in ah tua amau kipawlpih ei mite, thautawi pawlkhatte namdangte in koi bangah a mu tam? Mah tawh a u a naute tawh kipawl lo a, a dangte tawh kipawlna pen namdangte in koi bangin ah mu in na ngaihsun a le? Namdangte in bel ci mai leng, naupang pau mahmah leng, hihte khemnop melmel mahmah uh ei cih bang khat a hong mu mai ding uh ahi ve. Bangzah ta amau muanhuai lo hiam cih leh nunga tau lenga kikapna ah ei lam pan khat hong matsak uh. Hin amau lamate zong ei ate in man cih bang hin. Hih bang ci a, sittong pan tuaktuak kikhek ding i cih cianga amau ei a pa pen na bawlsak khin, a nuntakna nangawn na beisak khin hi mai ding ahi ve. I zak dan hi leh maw. Ahi zongin ah bang ci hiam cih leh, ka mipa uh, no matpa pen na ut bangun bawl un cih san ziau lel maw ke. Ei matpa lah a Zomi mah na hi sawnsawn ci ni maw. Tua hi a namdangte in tua hong ci ziau mawk hi. Tua bang mi peuhmah belh tak hiam maw. Ina Zomite hih zah lianga hong bum hong meng namdangte i up i muan khak i zuih khak lawmlawm bel khasiathuai mahmah hi. Tua hi ciangin ah ngaihsun pha ding hi hang, hoih takin ngaihsun ding hi hang. Topa in ah a telsiam dingin thupha hong pia hen aw. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Ya, chairman pa tung ap kik ni le ke tua zah. Lungdam hang ei. Tuni-in ah i thute zang nopin ah khumto ngaungau ahih manin ah Zomite kipumkhat nading mah i veina tawh nasepna khempeuh Pasian in ah ni khat khit ni khat hong gualzawhpih in ah tu-in ah a nitak 14na bang Pasian in ah hong gualzawhpih to ahih manin ah tuni ciang dong hong makaih in thupha hong pia a, Zomite kipumkhat nading, ki-it nading, kilem nading hanciamna tawh i Zogam i puah i zun zawh nadingin ah vaihawmna khempeuh, buaina haksatna om lo hi lo in ah haksatna khempeuh Topa in hong kantanpih in tuni ciang hong gualzawhna hong pia ahih manin ah Topa tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hih lai-ah comment khat om in ah PDF te le ZRA te kipumkhat kigawm thei lo ding hiam cih dotna khat ken, kei mimal ngaihsutna le kei theihna ciang tawh tawm khat hong dawng nuam lai ing in. I theihsa mah bangin ah PDF a diakdiak in ah Zoland sung bang ah zong a galkapte lian in ah a kipumkhat ding a ut mahmah uh. A ground ah amau pen i Zogam galkapte tawh a na kithuza den veve uh hi maw. Ahi zongin a poi mahmahna khat ah PDF te pen Chin Pyine sungah CNF, CNA te command nuai ah om ahih manin direct in amau ut bangin ah tai kha thei lo. Tua ahih manin ah a ngaihsut uh bang thei lo hi. Tua bek tham loin ah a makaite uh, PDF sungah a makaite uh pen gamdang a te hi ta leh, a commander te uh hi ta leh, tua zah khopin ah ZRA tawh kizop di na ut lo zaw uh ahih manin ah tuni ciang dong i ngaihsut bangin ah kipumkhat thei lian nai lo hi. Ahi zongin galkap sunga te ahih leh kipumkhat di utin ei le ei kikap di peuhmah a ut lo nak tam lo mahmah hi. Muallum kikapna, Keizang kikapna a man khit ciangin ah Ciau lam zuanin ah CNF te Phualpi lam zuanin a ciah uh takteh Ciau ah bang thu piang i hiam cih leh, a misi khempeuh, siluang khempeuh Ciau a tun tak ciangin ah CNF ten ah no minam tek, no group tek a tek no tavuan la unla vui un ci-in ah a meng a piak takteh tua lai panin ah amau sungah buaina lianpi hong om hi. Amau sung kamphatna ci di maw khat hiam tawh thau zangno mek lo ciang khopin ah amau sungah zong kisiatna lianpi tak hong piang hi. Tunin ki-it ni, kipumkhat ni, i Zogam sungah nam li nam nga thautawi om kei ni ci-in ah kei na leng bangmah thei lopi, kei na leng in ah 2021 khit ciangin ah ka thugenna pen online sungah a zasa tampi tak om di. Hin bang hanga tu banga gengen i hiam cih leh mite hong bawlnopna le mite lungsim tel lo mahmah i hih manin ah tu le tuni dongin ah hih itna le kipumkhatna di a kigengen hi. Hin i cihnopna ah dena Pu Khat Thang gen mah bangin ah Dalkhai Cauleng kikapna ah gal kiman tuak. Ahi hang ei pen kithuman nuam den, kicitak nuam den, a kilawm lo in ah kigamta nuam het lo in ah i galmatte na leng lungkim huai takin ah bukphil dongah kikha in ah a liammate kituamsak kibawlsak in ah kikha in ah amau khut sungah hoih takin ah ki-ap hi mah ta leh amau lam pan hong mat khak uh ei a pa pen zanhal mahmah in ah simmawh in bawlsia in a khut a khe tan in ah gen ngam lo zah dong ding in ah a bawlsiat khit tak uh teh si thei pak lo lai, a nuntakna kitat pak thei lo lai ahih manin ah thau tawh kap lum ci-in ah kiza hi. Hin i cihnopna ah minam dangten tua zah khop in ah ei pen hong bawlsia. Ahi hang kipawlsuak thei di maw ci leng kipawlsuak theih loh na di pen tampi tak kimu khin. Tu mahmah in zong ground sungah amau sungah kilemna, kipumkhatna om peuhmah lo. Hin thu na ngen ngen in ah hih bangin ah thu gengen leng ni khat ni teh galkap sungah a PDF lam hi ta leh a lungsim uh hong kihei in ah i Zomi galkap sungah hong ciah kik di hi cih upna le muanna pen a kinei tawntung ahih manin tunin Zomite kipumkhat ni, i gam sungah galkap khat bek ding ni, Zogam galte hukhawm ni, i Zogam kemkhawm ni ci-a itna veina tawh thu a kigen tawntung tuni dong Zogam bitna dingin a fa na kizong tawntung hi in ah a kihanciam tawntung hi. Tuni in ah hih thute a kuamah peuh in ah leitung bup a om Zomite in ah ngaihsun in ah hanciam huai mahmah hi. I tu i naute hi, PDF sungah omte zong ei ate mah hi. Nu le pate in zong i tate thu hilh in bangbang ahi zongin tute naute aw, Zogam sungah Zomite gal le sa kineih dih hi lo hi hang. Sisan khat hi hang, unau khat hi hang. Zogam galkap sungah mang pang kik ta peuh un. Minam dang tawh na kipawl hangin na metna dih om peuhmah lo hi. Ei le ei kithat dih, kivel dih ciang bekah amau hong deih hi. Ci-in ah i nu, i u i nau, i sanggamte a om leh i ta i naute tha i piak siam dih zong mangngilh lo dih hi hang. Dena ka gen mah bangin ah Pasian in ah dai takin ah Tonzang thauvui thautang kul loin inn le lote kihal sese loin ah ei ut bangbangin ah kigamta thei in ah nuam tak le bit takin ah Tonzang khuapi sungah kiluah zo hi. Tua mah bangin ah zong a sawt lo in ah Cikha khuapi zong eimau khut sungah om hi ta hi. Nu le paten ngaihsun dih hiang, a diakin ah Zogam sunga teng Zomiten ngaihsun dih hiang. Thauvui thautang tawh kido a, kihal a, inn le lo susia a, nopna daihna deih zaw maw? Zogam galkapte gamtat dan mah in ah kikap, a vui a tang tawh kikap sese lo, bangmah haksatna tuak sese lo, galtai kul sese loin hih bang dan in ah i gam sungah kilemna aih kei leh daihna hong om thei deh cih deih zaw maw cih pen a diakdiakin ah Zogam sunga teng lai nu le paten ah ngaihsut huai in ah i tute i tate tungah thautawi, i tu i tate tungah hilh tangtang a i gen tangtang dih zong nakpi takin ah thupi sa ka hih manin ah ken tua khat hong gen beh hi ing. In hih CNA le CNF i cihte pen 91, 92, 93 lai pek a kipanin keima kudai mahmah in ka tuahna tam lua mahmah hi. A beisa sungah hong kigen khempeuh a tatsiatna uh simmawhna le kosiat nopna tawh kigen hi peuhmah lo in thuman evidence om vive. A gamtatna khempeuh uh Zomite luang bangzah hong that khinin, inn bangzah hong halsak khinin, Zogam sungah bangzah vei sum hong dong khin hiam, a nei lote bangci bang bawlsia hiam cih pen mittangin mu in ah i theih ahih manin tua thute a kigengen hiam. Tulai khangthakten tua hun lai-a thupiang tel lo ahih manin ah tu-in ah a kigen kikkik hi hang. Tua ahih manin ah mite bawlsa in ah eite kisia in ah kitawng in ah gal le sa in ah kinei lo dih hiang cih tua teng tawh ken hatthotna hong pia hi ning in. Tuni-in i gam sungah nopna, daihna, kilemna om hen i cih a leh Zogam galkapte a thahat mahmah dih uh kisam. Zan a i gen mah bangin ah tu laitakin ah Tonzang ah lungtak ah gal le sate om in ah Zogam galkapte in hong dal in ah Tedim Tonzang haltum dih, vut le vai suak dih a hong kuan galte kinang zo in ah tu ciangciang bit takin ah Tonzang khuapi sungah, Tedim khuapi sungah nuam takin ah kiteng thei lai hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Zogam sungah bitna hong pia, daihna hong pia i Zogam galkapte adih in khatvei mapang khawm dih kik dih hi hang. I sum le i pai mah kisam penpen hi tu laitakin ah. A masa ah Pasian hi tawntung hi. Tua khit ciangin ah sum le pai kisam hi. Tu laitakin ah a nek a dawn dih uh galkapte galpang in ah gam sungah an na leng ni khat in ah khatvei a nek zawh loh hun uh nak tam lua mahmah hi. Meki thoh khat tawh sun thapai galpang in a om uh hi. Tui hai khat bekbek a dawn khak ni uh tam lua mahmah hi. Tuni in ah Zomite sisan dal in kem in ah tua zah khopin nuntakna pia in a luang uh kikham in ah hong kipiakhia i Zogam galkapte adih in ah mapang lo diam ute naute? Pasian in ah zan a i gen bangmah in ah mun tuamtuam ah mun thupi ah hong puak in ah nuam takin ah i om hang i pianna i leitang tunu Zogam leitang tungah Zomi le Zogam adih in ah nuntakna kham a nasem an duh hun a ne thei lo gilkial dangtakna thuak in ah a zu a ham thuakin meikai guahzu nuai-ah miksi thovai lakah gentheihna tampi tak thuak a a om i sanggamte, i tangvalte, i galkapte tuni in ah pek khat pek nih, 10, 20, 100, 200 tawh hong panpih ta peuh un. A nek a dawn dih uh huh theihna tampi tak om hi. Khua pawlkhatte bangin ah amau khuasung a bit nading ah a khuasung pana galkapte khasum pia in a innkuanpih a nu a pa ading ah ma pansak in ah a nek a dawn dih uh vai hawmsak hi. Tua bangmah in ah ei zong i galkapte ading ah ma pang dih hi hang cih hih lai mun panin ah kihanthawn phapha hi hang. Sum piakna dih a thei lote khatvei kitangko kik ni in ah mun tuamtuam ah leitung bup ah palai le tanu kikoih in phone number-te contact na dih kikoih in a min a puam uh kikoih ahih manin ah tua lai munah i piak dih pen mangngilh kei ni. Numei naupangte in ah zelte, bank account-te a thun thei lote ading ah Zomite khuapi ahi Tulsa zong i pi Miliana mah Susu kiangah kikoih hi. Masuh kiangah kipia thei tawntung hi. Tua ahih manin ah ute naute, nu le pate aw, tuni in ah i Zogam khatvei lungngai kikin Pasian hong piaksa i gam i leite kemin zunin, puahin, gal le sate khut nuai pan, khut sung pan i suahtak theih nadingin ah nang le kei mapanna kitangsam ahih manin tuni in ah a 14 vei, nitak 14 vei dong hanciam in ah ma kipanga fan kizong ahih manin ah hih lai-ah hong pia nai lo nu le pa, lawm le gual a kuamah peuh in ah tuni in ah nong kihel hamtang uh a, nong piak hamtang dih uh cih itna le deihsakna le veina lianpi tawh hong tangko phapha hi ung. Tua ahih manin ah tuni i hun le i vai khempeuh Pasian in ah nuam takin ah hong gualzawhpih in, i media lam pan setvante zong bangmah nawngkaina om het lo in ah siangtho takin ah Topa in hong gualzawhpih ahih manin ah Topa tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tuni in Zogam le Zomi a dingin ah a diakdiakin ah ZPCC Fundraising Committee member khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. A diakin ah media hong sepsak media team te tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. A mun tuamtuam, a gam tuamtuam ah palai hong sepsak, buai ing tawl ing ci het lo in ah tavuan hong laksak in, sum hong kaihkhopsak in, hong hopihsak in, contact hong bawlsak in ah kipiak theihna bangbang a hong kipia tangmite, palaite tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua bek tham lo in ah a kitangsap bangbang in ah pilna siamna sit lo in ah a thu a la tawh mangpang tawntung i zahtak Pu Milianna Pu Khat Thang tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Amaute kipiakkhiatnate etteh in ah tuni in ah mipite in ah thasan in ah i neihsa, i lamsa le thungetna tawh mapang khawm dih hi hang cih hatthotna le lungdam kohna tua teng a nei hi ni in. Tuni in ah hun le vai khempeuh Topa tungah lungdam kohna hong neihsak dih zongin, gal sunga om i tangvalte, i galkapte dih zongin, Zogam sungah nopna daihna le Zogam i phuhzawhna dih zongin ah thungetna hong neihsak dingin ah Pu Khat Thang mah zahtakna lianpi tawh cialin, tua khit ciangin ah tuni i hun le vai khempeuh hial bawl in ah Pasian in hun pha hong pia, i ci a dam a, nisuak pha i muh a le nisim in ah hanciam in ah hih live pen hong kihanciam toto dih hi. Thugen zong kilaih to zel ding, lasan zong kilaih to zel ding. Ahih manin ah mipite in ah tha hong pia in ah i Facebook live te hong share sak in, follow hong zuihsak in, i subscribe te hong piaksak in ah YouTube channel hi ta leh follow nong na bawlsak tek nading uh zong kimangngilh het lo a, thumang takin ah kipumkhat takin ah mai pankhop dih cih zong a kicial veve hi ni. Pu Khat Thang thungetna tawh tuni i hunte a hial bawl hi ni in ah Pu Khat Thang thungen dingin ah zahtakna tawh cial hang. Thungen ni. Lungdam ko ngei Topa, tuni a 14 veina nitak dong Topa nong tonpih a lungdam ko ung. Leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh kipumkhatin Topa ka minam uh itin deihsakin khualin a vei thei dingin thupha nong pia lungdam ung Topa. Hih in Topa nangma deihna kicinna ahih man zong lungdam ung Topa. Zogam le Zomi Topa nangma piansaksa ahi a, nangmah in na bawlsa hih minam hong cinghuai in hong nusia kei tan Topa aw. Kicing het lo ko na tate tuni takin ka kam kupkhopna uh, ka thupulaknate uh Topa nangman a santak hong hisak inla, ka minam uh le ka gam uh khantohna, kipumkhatna, aw, Zogam ah Zomite mah in vaihawmin, Zomite mah in thu nei-in, Zomite ko le ko kikhual in ah Topa a nungta khawm liailiai dingin, aw, mapankhopnate Topa a ban hong zomtosak zo inla, nangma hoihna hong musakin, aw, Zogam in cidamin nangmah hong phatin hong pahtawi-in, nangmah tungah lungdamin a piangsak Pasian hong phawkin Topa nangmah hong liansak tawntung minam hong suaksak in. Tuni tak hun pha nong piaknate lungdam ung. Gam sunga om Zogam le Zomite bitna nga mapang tangvalte thupha hong piaksak in. Thauvui thautangte mai-ah hong cingkepsak inla, Topa vantung mite in a giahphual uah giahphual satin kithuahpih in ompih in. Topa aw, nangma kepbitna leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh nuntakna Topa hong kicingsak in. Gal le sa lau a, genthei cimawh a galtai ka mipihte uh zong thupha hong piaksak in. Nangmah in hong hehnepsak inla, a nek a dawn ding uh, a silh a ten ding uh Topa nangmah in hong siksak in. Hamsatna sungah Topa nangma hopihna awte hong zasak inla, tha hong guan in Topa. Na hehpihna hong phat ung. Ka neih lai hunte uh ah zong Topa nangmah in hong ompih inla, zing a thai ah zong ka maban uh a zom kik to zo zel dingin thupha nong piak ding lunggulh in, ko teng kithutuakin hih thu khempeuh ka Honpa uh Jesu Khazih min siangtho suangin lungdam ko khawm in ah hong ki-ap ung, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, leitung bup a om Zomite zingpha, sunpha, nitakpha, zanpha, Topa thupha. Zing ciang kimu kik ni ei.